eba kaebuñajeṇ ḷō in. Koṃ lejañjañ ta kiiō eba kaebuñajeṇ ḷō in. A jidiñ itaal iṃan itaal ḷọk iwattọ, jidiñ itoḷọk ijab likḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra taba paitol e jijet liej. A inene jeplik towaj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jāpe utak in im katooj āda nin, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en men mej raan ke ilo wain. Raan ke iwain ipinnim ta ṇe aṃ ḷap bwi roro pinnin jikajekjek, jān wan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃanḷọk ri kwōle, jibukwi tok iōñ, jibukwi tok rōk, jibukwi ṃani rej tilie, rej tilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak iōñ tak letak rōk tak juon im ej lep tak wōt murmur iar itar wa kwōlo iiōñ a kwōlo irōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kapen liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr iōñ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak iōñ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk iōñ. Emurmur iar ḷōmāde in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilọmṃaṃ, tutu ej wōl lọbwij kōmro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, pọn in ej im tok ṃae jim in detal tōl eañ, ejepḷaak iōñ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bōk ie, bōk najeṇ ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Bar juon alen, Alele program eo in mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo in mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Āinwōt otemjej. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ilo iien in jekōṇaan bōk ilo etan program in ak eṃṃakūt in im karuwainene koṃ otemjej ro rej pād ilo iien in im kobatok ilo eṃṃakūt in adwōj ilo jọteen rainin. Jekōṇaan karuwainene koṃ ilo iien in ṃae adwōj naaj tōpar dedeḷọkin an eṃṃakūt in kōṃakūtkūt kōjwōj ioon mejatoto in ilo jọteen rainin. Kiiō jenaaj itok bwe jen wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in im bōktok eṃṃakūt eo ṃoktata ilo ṃōttan in ej kōṃakūtkūt kōjwōj ilo jọteen rainin ikijjien eṃṃakūt eo an TV ioon mejatoto jān Alele in ami. Kiiō men eo ṃoktata jepojak in naaj ṃadjake ilo iien in, enaaj roñjake juon al jān jebta eo ilo bukwōn in Teḷap. Im ilo iien in, jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok koṃ ñan eṃṃakūt in ṃoktata. Jouj im lale ṃōk ak roñjake ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri tōl rein me raar kōṃakūttok jebta in ñan ad roñjake ainikien eo aer, āinwōt jebta eo an Teḷap. Im ilo iien in jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jāne āinwōt ke ewōr ad kōjatdikdik bwe aolep laajrak ko wōj ilo eṃṃakūt eo ṃoktata rekar jet ko rekar kaitotok limo ñan koṃ. Kiiō jej itok bwe jen lale pija eo jān collection eo an Job in Tebruum iuṃwin jerkan kōnnaan eo Pitōk Pein Jibwid im Jiṃṃaad, eo im ekkā an kōjepḷaak kōjwōj jān ijin ñan 100 iiō ko remootḷọk ñan ad waat kobban raan ko, āinwōt ke jeban kijooli bwe er kein ej ṃōttan men ko eṃṃakūt in ej bōkitok ñan kōj. Ejāmin kōṃakūt kōj wōt ilo epepen in, enaaj barāinwōt jakelikḷọk eṃṃakūt in ñan epepen ko ṃokta. Pija in koṃij reiṃaanḷọk im lo kiiō kōṃṃan ilo 1900 iiō ilo aelōñ in Likiep. Ijeṇe ewōr jilu armej koṃij lo rej jutak ijeṇe, ruo kōrā kab juon eṃṃaan. Jekōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ kiiō bwe pija in kōṃṃan ilo 1900 jiṃa iiō ilo aelōñ in Likiep im lie ṇe ej jutak tuan miñ ṇe aetok. Ekwe ejjab alikkar ilo jeje eo wōt ṇe. Juon iaan kōrā in ṃōṇō ḷap ro rekōn itok ippān irooj ro ñan aelōñ in Likiep. Eḷaññe ḷeo ej jutak ioḷap ilik, ekwe irooj ḷapḷap ḷōpad eo. Ḷeo me koṃ kōn roñjake aer rojin im roḷọke etan jān iien ñan iien. Eñṇe irooj ḷapḷap ḷōpad eo. Im kōrā ṇe tuan bwij maroñ me ekadu jān kōrā ṇe juon, ekwe ej kōrā eo ippān ṇe. Etal lie ṇe Litoor. Er raṇe armej ro jilu me ḷōmṇak ṃōk kōn iiō ṇe 1900. Emootḷọk enañin 100 iiō rainin. In an pija in kwōn ilo jikin kōjparok in amiwōj ilo Alele in. Im pojak, ejjab pija in wōt, taujin pija repojak ñan ad kōṃakūti ilo eṃṃakūt in ej jerjer ioon mejatoto jān iien ñan iien ilo eṃṃakūt in ami. Ejjab alikkar ewōr ke nejin ḷōpad eo āinwōt ilo bwebwenato eo ejjeḷọk bōtaab elōñ an kajriri. Im armej rein ear kajriri er jet iaad iaer rejako, ak ewōr nejier rej pād ippād rainin. Im jet iaan rein me raar pād ilo laajrak in kajriri eo an irooj ḷapḷap ṇe, ekar juon eo Naṃo Ermioj, im jej kadik jeḷā kōrā eo ippān im ajri ro nejin rej mour wōt eḷaññe jekōṇaan bōk jet meḷeḷe ko reṃwilaḷḷọk ikijjien ḷōpad eo kab kar kōkajriri in an. Kar juon kōrā jān aelōñ in Mājej eo rej ṇa etan Ruth Allen. Elōñ ro nejin rej pād ippād rainin. William Allen ej pād wōt ippād kab bar ro jein im jatin. Jemaroñ bōk jet meḷeḷe ko ikijjien aorōk in kar mour eo an ḷōḷḷap ṇe, āinwōt ke rekar rūttoḷọk ippān im rejeḷā ta aorōk kab kadkadin. Eñṇe ej pija eo ṇe kab eḷaññe elōñ kajjitōk ko koṃ naaj tar armej rein me eṃōj ad kwaḷọk etaer im rekar epaak tata āinwōt ke ḷeṇe irooj ḷapḷap ṇe ejjeḷọk nejin. Im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt im kajjioñ ṃōk bōktok juon piit kakjoñjoñ jān juon iaan jebta ko ilo Mormon. Jouj im lale ṃōk kiiō piit kakjoñjoñ in. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān Mormon kab ri-tōl ro aer ro im raar bōktok eṃṃakūt eo kein karuo ioon mejatoto in, ālikin ad wōj etale collection eo an Jokin Tibru im ear bōklikḷọk kōj wōj iuṃwin elōñ iiō. Kōn piit kakjoñjoñ in raar kōṃṃane im kwaḷọk ñan kōj wōj ilo iien in. Kiiō jenaaj eṃṃakūt, im ilo iien in jenaaj roñjake juon ennaan jān Minister Reuben Zackhras, eo im ear kōpooj naan in ñan an kwaḷọk e ikijjien wōt eṃṃakūt ko an EPA, a Environmental Protection Agency eo, ad wōj ilo Ṃajeḷ in. Jouj im lale ṃōk kab roñjake ṃōk. Rainin jeṃōñtak juon tōre eo im enaaj kakōḷḷe juon iien ad wōj jino ḷōmṇak kōn aelōñ kein ad im armej ro ie, ikijjien oktak ko im kōjjeḷāik ipeḷaakin aelōñ kein ad ko rebōk wōt, āinwōt oktak ko ikijjien mour, jeḷāḷọkjeṇ, kapeel, men in jeraaṃṃan im eddekḷọk ko ilo aelōñ kein ad. Kobaḷọk ippān oktak ko im jej lo raan kein, ikijjien oktak im iien añan eañ ko im rak ko, ukoktak im kōto im ṇo, kūl im ṃōḷo, im oktak ko jet im relōñ wōt, im rej men in ta mijak ñan kōj wōj jiṃor ilo aelōñ kein ad rainin, ilju im raan kaṇe tok. Eḷap ad ṃōṇōṇō ilo tōre in bwe kiiō jepojak inaaj roñjake tok jān Minister Reuben Zackhras im enaaj kwaḷọk aorōkin rainin im jepojak inaaj keememej Eprōl 20 raan in, 1990. Ij ṃōṇōṇō kōn iien in im ña ikōṇaan lewōj jeṃḷọkin iọkwe im kaṃṃoolol eo eṃṃan tata ñan aolepen armej in Ṃajeḷ ro rej jukjuk im ṃōṇōṇō ioon Mājro, Ebeye im barāinwōt aelōñ ko jet. Iọkwe koṃ. Ro ṃōj bwe naan in eo me eḷap an aorōk ñan kōj wōj jiṃor enaaj kar itok jān His Excellency President Amra Kabua, ak kōm jet utaṃwe ko im ejjab maroñ, im jejjab maroñ in eḷḷā ioer, ear wōnṃaanḷọk wōt im kappeik eō āinwōt minister eo an jikin ājmour eo an laḷ in ad ñan bōktok naan in ñan kōj wōj kajjojo. Ilo Eprōl 22 raan in 1970 ilo aelōñ in Amerika kaṇ ear wōr juon eṃṃakūt eo me ear kanooj in ḷap jān school ko me college ko kab bar school ko jet ilo United States. Raar kōṃṃane jet ṃakūtkūt ko aer ñan kajjioñ in karoñ armej ro aer kōn aorōk eo an peḷaak ko peḷaakier eo me jej ṇa etan environment eo ad. Congress eo an United States ear aikuj ak ear bōjrak jān an kōṃṃani jerbal ko an ñan an bōk kuṇaan ilo eṃṃakūt in. Jān iien eo raar door rainin Eprōl 22 raan, bwe ej raan eo an laḷ in. Ij ba laḷ in, ejjab aolepen laḷ ko me ñe jej kōnono kōn laḷ ko kajjojo ilo laḷ in. Ak ej raan eo an laḷ in edoolul planet in im jej jukjuk im ṃōṇōṇō ie. Ilo iiō in ej 1990, ilo Eprōl 22 raan ej jejjet rainin. Āinwōt ke enaaj an laḷ ko reḷḷap, im elōñ 135 laḷ ko rainin rej pojak in bōk kuṇaer ipeḷaakin laḷ in ñan kōḷmānḷọkjeṇ kōn peḷaakin jukjuk eo aer im jukjuk in pād eo aer im barāinwōt kōn laḷ in eḷap. Rainin ej motto eo an rainin an Eprōl 22 raan, rainin an laḷ in, laḷ in me edoolul im jej jokwe ie. Rej ba kwōn ḷōmṇak kōn laḷ in eḷap im eṃṃakūt ilo jukjuk in pād eo an. Ña ij ḷōmṇak bwe eḷaññe naan in ear itok jān His Excellency President Amra Kabua, enaaj kar bōktok naan ko im jet meḷeḷe ko rewōjtōpdikḷọk ñan rōjañ kōj wōj kajjojo kōn ta eo jej aikuj in kōṃṃane im jeḷā kōn rainin im bōk kuṇaad kake. Āinwōt ij ba rainin ewōr Ewōr laḷ ko rej limotak ilo rainin ej bōkwōj naan in eḷap āinwōt ke kōn kappe an cabinet eo ear kōṃṃan bwe rainin jān Eprōl 22 raan ḷọk ñan 28 raan rej ṃōj etan Environment Week. Ak juon wiik eo me jej aikuj in jiṃor bōk kuṇaad ippān doon im ḷōmṇak kōn peḷaakōt environment eo. Mejatoto eo kwōj menono ie, dān eo kwōj ilimi, dān eo me kwōj jerakrōk ie im kwōj titi ie, im barāinwōt men ko jet ṃōñā ko me jej ṃōñā jān jikin kallib ko aer. Rūtto ro ad ilo jeḷā ko aer ilo iien ko remootḷọk āinwōt aer kar jeḷā im kile ke aelōñ kein ad jet aelōñ ko rebwij. Men in jeraaṃṃan ko eo rebwij. Im eḷaññe jenaaj bōk eḷapḷọk jān joñan jet iaan men kein āinwōt ek ko ilo pedped im men jet iaan ek kein reban lōñḷọk. Raar barāinwōt jeḷā bwe bōlōk ko rej waḷọk jān men in eddek ko eḷaptata ṃae ko. Jej jab aikuj in kọkkure, jej jab aikuj in tili, ak jej aikuj in kōjerbali ñan kallib im kōṃṃan bwe men in eddek ko ren barāinwōt eṃṃan aer mour im bōktok ṃōñā ko me reṃṃan ñan ānbwinnier. Ekwe āinwōt ij ba, ilo iiō ko jibukwi remootḷọk ilo ad naaj watōki, eḷap an lōñ ektak ko me kōj make jaar jab iooni im jej jañin kar, ekar ejjeḷọk ad kōtmāne ke jenaaj kar iooni rainin. Lōñan armej ilo Ṃajeḷ in eṃōj an lōñḷọk im eṃōj an ḷe jān 43,000 armej eo me ekōṃṃan bwe en waḷọk jet apañ ko ejjab ikijjien ājmour an armej wōt, ak ikijjien apañ ikijjien mour. Im ej kuṇaad kajjojo armej in Ṃajeḷ ilo aolepen aelōñ ko ilikin, barāinwōt ilo jukjuk im pād kein reḷḷap ilo Mājro im Ebeye, ñan ad jiṃor bōk kuṇaad im lale ta eo jemaroñ in kōṃṃane ñan environment eo ad. Bwe environment eo ad ej peḷaak eo me kwōj pād ie aolep raan jān raan ñan raan. Kwōj menonoiki mejatoto eo me ej pād ipeḷaakin. Kwōj kañi ṃōñā ko me āinwōt iar ba etoinḷọk rej waḷọk jān kōn ekkan ko. Im dān eo ilo lọjet jej barāinwōt kañi ek ko me rej pād ilo tarijet in āne ko āinwōt. Im eḷaññe mejatoto eo ad ejjab eṃṃan, im enaaj baijin, im jenaaj menonoiki baijin ko. Im ek ko ilọjet rejjab eṃṃan kōn ke rej idaak im ṃōñā dān ko im jopej ko me jej jerọwiwi im joḷọk ṇa ilo lọjet. Im enaaj kōṃṃan bwe jen barāinwōt nañinmej. Rainin ej jet raan ko me rekar jino oktak ilo mour im ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ilo raan ko etto jaar jerakrōk kōn jikin eo. Jaar jutak kōn wa ko reddik eo me ejjeḷọk engineer rej lewōjḷọk im jej jerak jān aelōñ ñan aelōñ. Ak kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk ippa rainin ta eo ej waḷọk ilo peḷaakin aelōñ kein. Ewōr kōn an lōñ wāween mour ko me kiiō rej pedped wōt ioon ṃani eo me jej ṇa etan cash economy. Eo me ej bōktok enañin ṃōñā ko jej ṃōñā rej itok jān mejān. Ej kōṃṃan im ej waḷọk ilo statistic ko an jikin ājmour eo bwe elōñḷọk kain nañinmej ko me raar jab waḷọk 100 iiō ko remootḷọk ak 30 iiō ko remootḷọk. Jej iooni im jej lo rainin. Jej lo ilo Mājro in im bōlen ej jino ilo aelōñ ko ilikin elōñ wa me tōr ko. Ilo Mājro in enañin aolep kōbwebweien ṃōko me jej kalōki, elōñ ekkal ko reḷḷap, elōñ project ko reḷḷap. Eo me enañin kōbwebweier rej itok jān laḷ ko ilikin. Elōñ tōrak ko, elōñ kaar, enañin wa ko me rekar jerakrōk im jikin tarto tartak jān āne ñan āne im ewōr tūpñōl ko im wa ko reddik, rejako jej itoitak kōn bumbum, jej itoitak kōn outboard motor ko. Im men kein reṃṃan ilo ad ḷōmṇak kake. Ak bar ilo juon wāween rej kōjerbal jet men ko me rej kọkkure mejatoto eo me jej menonoiki. Jej jañin bōlen lukkuun eñjake rainin ta in men kein renaaj kwaḷọk ñan kōj. Ak unin an iwōj naan in ñan rōjañ kōj, unin an cabinet eo kar kōṃṃane juon an keeañ bwe en juon wiik in ad wōj kōḷmānḷọkjeṇ ippān doon im lale ta eo ipeḷaakin. Ta eo jemaroñ in kōṃṃane im bōbrae jān an jorrāān im jān ad wōj jiṃor jorrāān ippān doon. Lale ṃōk ñe baj men kein me jej ṇa etan reṃṃanḷọk ilo mour, jet armej rej ṇa etan convenience āinwōt waan ettōr kein im men kein. Rej kōṃṃane juon men eo im ej etal, ej bwil kiaaj ko im itok ñan mejatoto. Im kōṃṃan bwe men eo me scientist ro rej tōmak kake rainin bwe rej ba kōn an kanooj in ḷap fuel kein ak kiaaj kein rej bwil im itok ñan mejatoto, ej kōṃṃan bwe meṇeṇ eo ilo laḷ in en meṇeṇḷọk, en ḷapḷọk an ukok meṇeṇ. Im jān an meṇeṇ, ej kōṃṃan bwe mejatoto eo me rej ṇa etan ozone layer eo me ej bōbrae an meṇeṇ eo itok ñan laḷ in, ej jakoḷọk im ewōr jet ettal ko ilo mejatoto in me scientist ko rej ba ñan kōj rainin. Ekōṃṃan bwe en ḷapḷọk meṇeṇ eo ej pād ilo peḷaak ko peḷaakōt ilo aolepen laḷ in. Im ejjab Ṃajeḷ in wōt, ej aikuj in eṃṃakūt im iwōtaak in men in. Ak ej juon men eo im rej ṇa etan ej global concern. Juon men eo me aolepen laḷ in rej eṃṃakūt im pukot mejaḷan. Ilo an scientist rein jet rej jab kanooj, jet rej iọkwe wōt kōn wāween in. Ak eḷap wōt an lōñ eo me rej tōmak bwe kōn meṇeṇ in an laḷ in meṇeṇḷọk ej kōṃṃan bwe en waḷọk kain problem rot in. Ej kōṃṃan bwe dān eo ilo lọjet en wanlōñḷọk, wanlōñḷọk jān joñan kein. Im ikōṇaan karoñ koṃ wōj kajjojo bōlen jet renaaj, aolep renaaj errā ippa bwe iiō kein ej jet iiō ko rabwilōñ me eḷap aer kabwilōñlōñ. Ilo jet iiō ko remootḷọk, ear wōr juon iien det eo me jej jañin kar lo ilo bwebwenato. Ear meṇeṇ, ear ṃōrā aolepen laḷ in, ear roj aolepen aebōj laḷ ko me ejjeḷọkjeṇ armej in Ṃajeḷ raar maroñ in bōk nimeed kake. Ñe ear bōlen aetokḷọk wōt det eo, innām elōñ armej enaaj kar mej jān det in. Ni ko nimed raar make ilōñ wōtlọk im ṃōrōṃōrōm ṇae laḷ, im jej jab maroñ in kar bōk ad mour jāne. Im dān ko me ilo aebōj laḷ ko raar lōmero im jọọḷ. Im ña ij ba enaaj kar ṃōttan jidik, armej reban kar lo mejaḷan apañ eo. Im jet men kein ej jet iaan men kein meñe scientist rein rej iọkwe wōt kōn wāween kein. Ak ij tōmak bwe kwe im ña eṃōj arro kaṃooli jet iaer. Jet allōñ ko remootḷọk ilo Mājro, ear meñe ejjeḷọk toto, ak ear ibwij. Im jet iaan armej ro ilo Mājro raar kiki wōt ak edeḷọñ dān ilo ṃōko iṃweer. Ta in ewaḷọk, ta ejjab, ke jej jab maroñ in kaṃool ke bōlen dān eo ilo peḷaakin aelōñ kein ad ej ḷapḷọk ke. Im ilo weather station eṃōj an cabinet eo kajjitōk bwe ren kajjioñ in monitor e ibwij im pāātḷọk im lale. Naan eo ej itok jān weather ej ba ke jet iaan allōñ ko me ilo bwebwenato in aelōñ kein ad ejjab raan in, ejjab allōñ in iaḷapḷọk, ak rej iaḷapḷọk. Im joñan an tar jān aer, ḷap aer ibwijleplep, ej iuwe dān enañin aolep iien ej waḷọk men kein. Innām jet iaan men kein jero jeḷā im jero ej kaṃooli ke rej waḷọk ilo peḷaak kein arro rainin. Im ilo laḷ ko reḷḷap rej barāinwōt eṃṃakūt kōn eṃṃakūt in. Im ejjab kōj wōt ilo laḷ in ad. Ekwe rainin eo me ej Eprōl 22 raan, 1990 ej ejjet raan eo me eṃōj an laḷ in kajejjete bwe ren ḷōmṇak ren bōjrak ippān doon im kejekḷọkjeṇ kōn peḷaak ko peḷaakier. Eo me jej ṇa etan environment eo ad. Ej mejatoto eo jero ej menonoiki, dān eo jero ej ilimi, im lọjet eo me ej peḷaake kōjro, im barāinwōt men in mour ko rej waḷọk ilo mejatoto ṇe ad, bao ko, im barāinwōt ek ko rej waḷọk ilo lọjet. Im jej aikuj āinwōt armej in Ṃajeḷ im citizen in Ṃajeḷ, jej aikuj in bōk kuṇaad ippān doon im ḷōmṇak ippān laḷ ko reḷḷap im lale ta eo im jemaroñ in kōṃṃane ñan kein kajuon jeḷā. Jej aikuj in aware kake ke juon problem eo me epād ippād eṃōj an jelōt kōj kiiō. Jej jab aikuj kōttar ñan ilju. Kein karuo, jej aikuj in pukot jet wāween ko ke jemaroñ in kabōjrake ke ren jab waḷọk. Jete an laḷ kein reḷḷap kiiō rej, āinwōt eṃōj an waḷọk men kein ke. Im bōlen jān erreilik ḷọk ekkatak jān bōd kein aer. Im jab kōṇaan baj jān bok kuṇaer ilo kōṃkōjkōjḷọk kūtien men kein. Im āinwōt arro jiṃor jeḷā im meḷeḷe bwe laḷ in arro juon laḷ eo edik, juon laḷ eo me ekar kin ettā. Im eḷaññe ṃool ke dān ej wanlōñḷọk, innām jeroñ jiṃor ewōta bwe juon raan dān eo ipeḷaakerro enaaj oktak im jab bōktok wōt men in jeraaṃṃan ilowaan bōktok eo ko kijed, ilowaan kōṃṃan kaeṃḷoḷo ñan āne ko āneed im ñan armej barāinwōt, ak enaaj oktak im juon men in kọkkure. Ekwe, ilo aō kōjeṃḷọk naan in aō, ña ijeḷā ke wiik in enaaj juon wiik eo me enaaj kanooj in poub. Elōñ eṃṃakūtkūt ko im eṃōj an ra eo an EPA karōki ñan an loloorjake im rōjañ jabdewōt armej bwe ren bōk kuṇaer ippān doon ilo wiik in. Kein kajuon enaaj wōr juon kweilọk an ri-tōl ro otemjej im jej kūr jabdewōt ilo etan president eo im ilo etan cabinet eo an, ikōṇaan rōjañ jabdewōt ro ilo department ko kajjojo, ro me rej ri-tōl ñan eklejia ko im barāinwōt doulul ko, business ko, bwe ren kajjioñ in pukot aer iien ñan aer kajjioñ in attend e workshop in me rej kōṃṃane ñan aolepen ri-tōl ilo jukjuk im pād kein ad. Im kajjitōk ippān aolepen armej ro ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ñan ami roñjake wōt naan ko renaaj iwōj jān iien ñan iien ko me renaaj kwaḷọk wōt ṃakūtkūt kein. Ejja bar ilo wiik kein wōt enaaj wōr jet katakin ko, jet program ko renaaj kōṃṃan ilo jikuuḷ ko kajjojo ñan barāinwōt kwaḷọk ñan ajri ro nejid bwe ren jeḷā ke eḷaññe rej jab bōk kuṇaer im kōjparok environment eo aer, ij bar ba bwe environment eo aṃ enaaj oktak im juon men in jerata ñan eok. Environment eo aṃ enaaj oktak im ṃan eok. Ekwe, iṃōṇōṇō in rōjañ āinwōt iar ba ilo etan president eo im cabinet eo an kōn naan in keeañ eo aer ke wiik in ej jino jān rainin. Rainin me ij ba laḷ ko otemjej ipeḷaakin laḷ in rej bōjrak im kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta ko remaroñ in kōṃṃane im kōṃanṃan ḷọk im kabōjrak men ko remaroñ in waḷọk im kōjerataik er ilo peḷaak ko peḷaakier, ak ilo environment ko aer. Jej rōjañ bar jabdewōt bwe ren bōk kuṇaer. Im ilo raan in Friday ilo wiik in laḷ, eṃōj karōke bwe en juon raan in kakkije. Im ejjab bwe kwōn kakkije im pād iṃōṃ, im ejjab bwe kwōn kakkije im eọñōd im kōṃṃani bar men ko jet. Ak unin ad wōj kar kōjenolọk wiik in bwe jen kejekḷọkjeṇ ippān doon im lale ta jemaroñ in kōṃṃane bōk kuṇaad ippān doon ñan kaiboojojḷọk environment eo ad im bōk kuṇaad ñan kabōjrak men kein remaroñ in waḷọk ñan kōj. Im rōjañ ajri ro nejiṃ ilo kapijuknen eo aṃ, barāinwōt kwe barāinwōt, ñan kajjioñ in kalliṃur juon wōjke eo me enaaj make rainin im enaaj kakememej eok ke ewōr aṃ ekkōl im ewōr aṃ itok limo in bōk kuṇaaṃ ilo rainin enaaj kōjparok laḷ in me jej jukjuk ṃaṃōṇak ie. Ke ikōṇaan kajjitōk ippān aolep rikaki ro otemjej ilo kabuñ ko bwe ren keememej rainin im jar kajjitōk ippān Anij āinwōt ke Anij ear kōjeraaṃṃan kōj kōn ṇa im bok kein āneed, enaaj Anij eo enaaj kōjparok kōj jān men kein eḷaññe jej jeban bōk kuṇaad. Im barāinwōt enaaj eo enaaj tōl kōj im letok ḷōmṇak ko reṃṃan ñan ad jeḷā ta eo jej kōṃṃane ñan kōjparok jukjuk im pād kein ad im peḷaak kein ad. Ekwe, ña ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol koṃ otemjej kōn ami kar joḷọk iien kein ami reṃṃan im lale program in. im ej barāinwōt naaj wōj ilo radio ñan armej ro otemjej ilo aelōñ ko ilikin. Bar juon alen eḷap an utiej būruō bwe imaroñ in kōnono ilo etan President eo an laḷ in ad, eo me ekar tōllọk in bwe en bōktok naan in me aorōk me enaaj kar iwōj ñan aolepen armej in Ṃajeḷ. Bar juon alen kōn utiej in me epād ippa ikōṇaan ṇa ainikien im ṇa ainikien cabinet eo im kien eo ami im kajjitōk ippemi kajjojo ñan kōn karejar ko ami ñan ami kajjioñ in kōṃṃane ta eo koṃ maroñ in kōṃṃane. Im eḷaptata jar im kejekḷọkjeṇ kōn rainin im ta jemaroñ in kōṃṃane ñan peḷaak eo peḷaake. Koṃ kanooj in eṃṃool. Eñṇe kar naan eo im minister in ad wōj ear kōpooje ñan an kōtḷọke bwe jouj im jiṃor roñjake ikijjien ājmour kab erreo ko me rej aikuj bwe jen kōṃṃani bwe rej ṃōttad ilo mour im pād ilo jukjukun pād in ad. Jej kōtmāne bwe aolep naan in kapilōk ko wōj raar waḷọk ilo ennaan eo, jej naaj bōki aorōkier im mour kaki ak jerbal kaki ak kōṃṃane āinwōt kōnono ko rej kōnono kake. Jej kaṃṃoolol minister in ad kab ra eo ekar kōnono ikijjien kōn naan in rōjañ kein wōj im kapilōk im kōketak kein. Ak ilo iien in jenaaj eṃṃakūt jān er. Im ilo iien in jenaaj bōktok juon al jān jebta ko an rūtto ro ilo social services, ak jebta eo an rūtto ro ñan aer kōpeḷḷọke ilo tōre in eṃṃakūt in. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol rūtto ro jined im jemed, jibwid im jiṃṃaad jān social service eo kab ri tōl ro aer ilo jebta eo ke raar bōktok im kwaḷọk ainikien ko ebwe aer peñjñij im ikōṃōjṃōj ilo ad wōj kar roñjake. Kiiō ilo iien in jenaaj pād iuṃwin jerkān kōnnaan eo me rej ba lukluk jebaan kilaad. Eḷap ad būroṃōj bōtaab jej kōtmāne im lewōj naan in rōjañ kab kaṃṃoolol ñan koṃ ñan wiik in laḷ bwe eḷaññe eṃṃan, ejja ilo jekjek in wōt, jekjek in eṃṃakūt in jān iien ñan iien me ekkā ad kwaḷọk jouj naaj bar ioiotok im kobatok ijin ak eṃṃakūt, ippān eṃṃakūt in ejja ijin wōt me koṃij pād ie ilo jota in rainin kab mejatoto in ilo iien in. Jekōṇaan kwaḷọk ñan koṃ ke im jaar tōpar jeṃḷọkin eṃṃakūt in ad wōj, naan in kaṃṃoolol ko ṃokta renaaj iwōj ñan ro raar pād ippān eṃṃakūt in jān jabdewōt meḷan ko ilo tūrtūr in Ṃajeḷ in kab TUT in. Im āliktata jej leḷọk kaṃṃoolol ko ñan jikin tōllọk ier me jān iien ñan iien ekkā aer jurōk eṃṃakūt in ad wōj im kobatok im bōk kuṇaer ie. Ṃoktata ñan National Park Services im kein karuo ñan College eo an Micronesia āinwōt ke jet iien ekkā ad lo ṃakūtkūt ko ie im ñan Jokin Defurum kab corporation eo an jān iien ñan iien eo me ekkā ad kōjepḷaak kōjwōj ñan e. Im eo āliktata im ejjab diktata ñan RRE ijo ej jurōk im tōtōl likjāḷmān eṃṃakūt kein bwe ren jab ḷot jān mejatoto kein jān iien ñan iien. Ilo iaḷ in kōjparok ak kūkki im dāpiji men kein bwinnid wōj, mour in jeraaṃṃan, mour in ṃōṇōṇō, mour in utiej im buñbuñ, ilo wōt iaḷ in jake jibwil eo.